Katya bro, I'm going on duty. Okay, okay. Bye, take care. Thank you for coming. In between your busy time. Thank you. crocodile bro சிரிக்கிறாங்க. ஆமாம் பாருங்க பிக்சரே அனுப்பிச்சிருக்காங்க பாருங்க crocodile. crocodileனா முதல்ல தானே. காத்தியா பிரேக்ஃபாஸ்ட் மெஸ்ஸு. ஓகே ஓகே மெஸ் இல்லையா? ஓகே கேரி ஆன் கேரி ஆன். Go and take food and you continue your duty. How was the climate in Delhi? crocodile ஆமாக்கா